Hello everyone, my name is Rajan and welcome back to my YouTube channel English with Rajan. Hello Minglava, English with Rajan gane along ko piane chulai pare. Okay, today I'm going to share with you a speaking pattern that is quite useful in our daily conversation. So let's get started, guys. Okay, so the speaking pattern is not because of, but because of. The speaking pattern is high level spoken English ma. သုံးတာကျွန်တော်တွေ့ရမှာပေါ့နော်အများကြီးတွေ့ရတယ် high level spoken English မှာပြီးတော့ newspaper တွေမှာလည်းအများကြီးတွေ့ရတယ်ဆိုတော့ဒီရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲကျွန်တော်ဘယ်လိုသုံးရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်ကြည့်အောင် okay not because of but because of ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကပေါ့နော်ဘယ်လိုလဲဆိုရင်ဒီ purpose ကြောင့်မဟုတ်ဘူးဒီ purpose ကြောင့်ဒါကြောင့်မဟုတ်ဒါကြောင့်လုပ်တာအဲ့လိုပုံစံပေါ့နော် sentence structure ကတော့ကျွန်တော် any sentence ပြီးတော့ not because ပြီးတော့ sentence ပေါ့နော်ပြီးတော့ but because sentence ကျွန်တော်အဲ့လိုသုံးလို့ရတယ် okay so situation ကိုကျွန်တော်ကြည့်အောင် situation ဘယ်လို situation မှာသုံးလဲဆိုရင် over ပေါ့နော်ကျွန်တော်က English စာလေ့လာနေတယ်ဆိုတာဆိုကျွန်တော် English စာလေ့လာနေတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကကျွန်တော်အလုပ်ကောင်းကောင်းရဖို့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်က English ကိုအကျွမ်းတုံကျွမ်းချင်ကျွန်တော်ပြောတတ်ချင်လို့ကျွန်တော် English စာလေ့လာနေအဲ့လိုအချိန်မှာကျွန်တော်ဒီရဲ့ not because but because ကိုကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ် okay ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့situation ကိုဘယ်လိုသုံးရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်နားလည်ပြီဆိုတော့ example လေးကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်ကြည့်အောင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်သူမကိုကြိုက်တယ်သူမကလာနေလို့တော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့သူမက honest ဖြစ်တယ်ရိုးသားတယ်ရဲရောတယ်ပြီးတော့ကူညီထက်တဲ့စိတ်ထားရှိရပေါ့နော်အဲကြောင့်မို့ကျွန်တော်သူမကိုချစ်တာအဲ့လိုပြောချင် I like her not because she is so beautiful but because she is so generous helpful and honest okay ဒုတိယ example ကတော့ကျွန်တော် gym ကိုသွားတယ်ကျွန်တော် gym ကိုသွားတာကျွန်တော် body builder တယောက်ဖြစ်ချင်လို့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော် fit ဖြစ်ချင်လို့အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ I go to gym not because I want to be a bodybuilder but because I want to be fit okay next example ကျွန်တော် YouTube မှာ English သင်တယ်ကျွန်တော် YouTube မှာ English သင်တဲ့ purpose ကတော့ကျွန်တော်ပတ်စံရချင်လို့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်လူတွေကိုကျွန်တော်ရဲ့ English knowledge ကိုမျှဝေချင်လို့ပါအဲ့ဒါကိုဘယ်လိုပြောမလဲဆိုရင် I teach English on YouTube not because I want to earn money but because I want to disseminate my English knowledge to the people I teach English on YouTube not because I want to earn money but because I want to disseminate my English knowledge to the people. Okay, so the last example, English is a child English fluently as a blue I watch English movie not because I like this but because I want to be fluent in English. I watch English movie not because I like this but because I want to be fluent in English. Okay guys, this is the speaking pattern that I wanted to share you. So I hope you guys understand this speaking pattern very well. This speaking pattern will practice and relevant situation relevant situation daily conversation relevant situation so you can easily memorize in your brain if you practice more and more. If you understand this speaking pattern very well, write your own sentence in the comment box and I will check whether it is correct or not. And okay, so if my sharing is really helpful for you, please hit the like button, press the bell icon and subscribe my channel. So thank you so much for watching this video. Let's meet in another one. Till then, take care, keep practicing and have fun, guys.